Phanḓa khakhathi dzenedzi dza mahoḽa nga ṅwedzi wa Fulwana na musi khakhathi dzenedzi dzi tshi vho thoma u phaḓalala na tshivhalo tsha dzimpfu tshi tshi vho gonyela nṱha, vha tshiimiswa tsha Media Monitoring Africa vha ri zwileludzi zwa vhudavhidzano zwo shumiseswa u itela u phaḓaladza vhuṱanzi vhu si ha vhukuma. Khakhathi dzenedzi dzo ṱaha nga murahu ha musi ho vha na khaṱulo ya Khothe ya Ndayotewa ye ya haṱula uri Phresidennde wa kale Vho Jacob Zuma vha fariwe vha valeliwe dzhele kha zwine ha pfi vho balelwa u ḓivhonadza phanḓa ha khomishini ye ya vha i tshi khou sedzulusa zwa u langiwa ha muvhuso nga vhathu vha nnḓa. Vhathu vhane vha fhira 300 vho lovha khakhathini dzenedzi vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal khathihi na Gauteng. This is something that can have lead to loss of life, which is a very real problem. In addition to that, what it does, disinformation, on a fairly fundamental basis, is it erodes people's sense of knowing what's real and what isn't. Muvhuso na wone a wo ngo siiwa nga nnḓa, hune wa khou sasaledziwa vhukuma kha zwine wa pfi a wo ngo dzhiela nṱha vhudavhidzano na lushaka malugana na mishushedzo ya dzikhakhathi dzenedzi. One of the biggest problems and, that we saw in the unrest was the failure by various bodies, government and non-government alike, to communicate what the hell was going on. Vha zwiimiswa zwa mafhungo na vhone vho sasaladziwa vhukuma kha zwine ha pfi a vho ngo vhiga lwo fhelelaho khakhathi dzenedzi u bva mathomoni adzo. Nga nnḓa zwenezwo, zwiimiswa zwa mafhungo zwi pfi a zwo ngo ita zwo linganaho siani ḽa u sasaladza khakhathi dzenedzi. Some media we know, like independent media with some of their headlines and stories about the president and about former President Zuma, I think would be considered to be either misinformation or disinformation to the extent that they certainly contributed to that environment of fear and anxiety. Vho Baird vha ri zwi tou vha khagala uri khakhathi dzenedzi dza ṅwedzi wa Fulwa na mahoḽa ndi zwithu zwe zwa vha zwo dzudzanyiwa zwavhuḓi khathihi na u tshimbidzwa u ya nga maano a hone.